Kejadiannyo. Yo, biaso kami bangun jam 3, ya. Pak. Oh, iya. Biaso kami bangun jam 3. Asal aku bangun, yo katik lagi. Pikir hati aku dalam WC dio. Apo tu? Aku ni nyuci beras untuk masak. Pagi masak nasi gemuk. Aku nyuci beras, sudah nyuci beras. Tolong dong. Kan aku masuk je, aku mano neng mak belum keluar je tu. Aku tulak pintu tu. Dak katik di dalam, ya, di dalam itu. Lagi aku bangun ke anakku. Di mano neng? Lagi, lempar ke, lempar. Lagi nyari dio katik. Pak asak tengok situ. Nah, itu neng, uji anakku, ya. Luko di mano deh? Sini. Anakku merangkul dio, diangkatnyo, ya. Itu darah tangan anakku sini. Aku pulo dekat dio, ku rabo sini, ya, masih dak nyawonyo. Oh, di darah, uji aku ngato ke anakku. Nah, itulah ceritonyo. Lukonyo di leher, ya? Di sini leher. Luko gorok, ya? Nah.